Sebelum menonton video ini, jangan lupa tombol subscribe dan loncengnya supaya Anda tidak ketinggalan video berikutnya dari kami. Ah, berita baru. Berita. Cari berita terbaru lu. Ah, berita terbaru corona ni. Banyak nan mati nak. Tam, Tam. Ado, Pak. Iko ah. Ah, corona ko tambah parah di Indonesia mah. Eh, corona yo deh, Bang. Ah, awak gaji ko yang awak pikian, Bang, ah. Utang lah banyak. Ko gaji nungko duo. Gaji ko tatahan, urang apo tu libur, urang pusat. Yo, sampai tanggal 2 libur mah. Ah, tu lah gaji lah banyak ah. Eh, pakau ado, Bang, palo makin lamo makin sakik yo. Ah, talambek dah gaji mah ah. Iyo, talambek gaji deh. Ah, caro lai. Kapalo lah mananyuik. Ah, lah ribuan banyak di Indonesia anu ah. Urang libur sekolah. Ah, mangaleh lah payah lo kini. Ah, caro lai. Itu kalau bisa urang ngaleh DP lah tu, Bang. Ah, caro pegawai se libur, mahasiswa libur pulang kampuang. Tapi kaba-kaba beta ko anak mahasiswa tu kan main-main ka apo, Bang, ka pusat mah. Jadi nyo main ka pusat tu kini yang kan lah libur, tatangkok, Bang. Pegawai apo ke tangkok pusat ke tangkok. Yo. Iyo. Di anu ko anu. Tu Pol PP tadi kan nyongkek mah. Jadi kan alah libur tu kan ndak buliah main-main dari rumah. Di kadang-kadang luar tu mah. Ah, tangkok. Ah, kaba kan nak karajo kan di rumah mah. Ari karajo ne anu gaji kak tu. Ah, awak tu lah pikian mah. Awak ni lah panik utang ko ah. Kama lai. Iyo baa lai awak bujang utang banyak. Sia tibo tu, Bang? Mah. Wah. Tamu Bang nak, Bang? Bang, iyo lagak eh, mah, concong se ka muko tu, modinyo lu punyo rumah udah, mah. Tak jauh lah. Ya, lu, tak nunda, lu. Ni ndak mumbik eh apo weh ko. Mumbik-mumbik usuh weh ko. Awak yang panik dek ko tu. Awak kapalo awak pado panik ko nak tu arah awak tu, Bang. Tanyo se ko. Sia Pak yang, sia cari Pak yang. Iyolah, bia kalau awak tanyo ko, tapi nyo model urang mangangah-ngangah tu, model normal. Normal tu, Bang. Entah. Cak, kecek. Kaba-kaba, cek. Urang bawah, ado urang baru tu kaba. Inyo anak. Tu aku nak CS nah. Tapi nak cayo arah kalau kodo ai, kayak awak dek apo rusak kan. Nah, tapi kontak rusak tu tantu ai info aku masih di bawah. Oh, di mana kan ai, Bang? Saya cari, Pak. Kenal ni. Ambo diutus dari perusahaan di siko. Ya. Ah, mancek-cek keadaan. Ini kan CS ko nak? Iya, Pak. Oh, satpam di mano? Tu di pos tadi, Pak, mota baduo. Ndak tantu baso awak tibo yo, doh? Ah, ndak tahu doh, Pak. Cubolah cek situ, Pak, manyo tu. Tom! Ado Pak Bos ko, Tom! Eh! Awak satpam siko nak? Iyo. Kawan awak tu? Suruah kamari yo. Eka! Halo. Baris, awak siko baris. Siap. Bisa PBB nak? Bisa. Ah, bisa mempraktekkan gini. Bisa dipraktekkan gini nak? PBB ko banyak, Pak. Ramai, Pak. PBB peraturan baris berbaris. Siap, bisa. Siapa tu? Kato tu ah, bayar lah kak ah. Suruh tu pada baris tu, pada tu. Iyo. Baru tu meredup ko tu, pada baris satpam suruh bebe. Yo, ndak tahu ado yang ngimbau tu kan. Bantu-bantu urang mati. Iyo, ado, beko tanyo, awak tanyo ka inyo beko baa anu nyo. Sia-sia. Bia tanyo ko. Pak. Yo, buliah tanyo. Ha. Pak sia, Pak? Batanyo lai, alun dapek kaba dari pusat lai. Alun tu dapek kaba, Pak. Siko ko radio mati, Pak. Alun tu dapek pelok, Pak, tu. Info ko kurang sampai ka kami siko, Pak. Ndak ado manelpon doh. Ndak ado, Pak. Ah, mulai dari itu, bia ambo perkenalkan diri ambo. Ambo namo Andrian. Siap. Pak Andrian, ya. Andrian, ya. Dari siapo namo tadi? Namo Thomas, Pak. Thomas? Charlie, Pak. Charlie. Ah, begitu, Pak Thomas, Pak Charlie, ya. Jadi, pihak perusahaan mautus ambo kamari, yang manggantian komandan lamo, komandan lamo inyo mutasi ka Papua. Ah, jadi samantaro ambo yang makaper dulu. Jadi untuk pengenalan, lah saketek tu dulu. Kan lai tahu sia namo awak tadi? Pak Andrian. Pak Andrian, Pak. Ah, iyo, iyo. Iko. Jadi salamo ko modeko ko satpam? Indak, Pak, ko kebetulan dek lah istirahat siang tu, Pak. Ah, tu kami ka makan, ka solat ge kan, ah, tu. Baju indak ado. Pakai tarompa gai. Kalau ambo komandan untuk sekedar pengenalan tu biaso. Tapi ndak bisa kaitu doh, Pak. Apak komandan berarti lengkap lah nyo tu. Kok kami Pak berang-berang se. Apak kan mencontohkan, ya. Siap, gerak! Siap. Istirahat lebat, gerak! Atu bah, sabananyo kan lamak ko. Siap, salah, Ndan. Tadi hukuman le, bah. Talok balari. Tangah ari tagak ko. Angek tadi, Mandan. Angek, awak lai pernah pendidikan, kan? Pernah pendidikan lain, Dan. Ma, tangah-tangah hari ko angek ko. Ah, banyak alasan gaya, banyak mah. Alasan, alasan. Nah, kini dah itu doh. Lah, cubo balari tu ah. Lari. Capek! Cut. Sabana komandan, Man. Tangah ari tagak sajo balari, ya. Tantu dak lagi do komandan ni rumah. Kamu belum dono. Bah, lai sero. Ah, sero, Ndan, angek-angek, Mandan, suruh, Mandan. Itu anu sabarang, itu bungo tu nyo. Aduh, ada. Atu lah makan kalian ko? Alun, Ndan, ah. Kok makan, Mandan, sabuik, Ndan, ah. Antah lah kini ko, Ndan, ah. Kami dari dek cabang ko apo, nah, Ndan, basukun, nah, mako apo yang Mandan katibo siko. Andak bali, kopi andak bali, kami, gai. Nasi tigo bungkuih tu lah, 5.000 sampai tu. Eh, padek bana lah. Bara lo tadi, Ndan? 5.000. 5.000. Kuahnyo dapek. Kuah tu dak amuah jogi urang tu, Ndan. Eh, mahal piti tadi kuah. 5.000. Andak sampai, andak sampai, andak sampai namo Andrian tu lah. Malu kenal komandan siko ko. Komandan tu baru kamari. Indak, di kadai Uni Upik sabalah. Tahu kan Uni Upik sabalah tu, di bawah. Tutuik, tutuik. Inyo tadi ado urang marak virus corona ko, Ndan mah. Kadai banyak tutuik kini, Ndan. Atu baru kopi sudah kosong, ado ka dibuek ko, ha. Pitih baliak mah, ha. Itu ndak ado dapek jatah kopi. Nah, tu, tu, Ndan, antahlah, kalau disabuik antah ya, Ndan. Atu komandan lamo tu baa nak diusulkan? Taruih jua kopi tu, ndak tahu lah. Sampai kamari ya. Alah, marasai kami siko, Ndan. Habis kan tu, sabuik isuak. Itu kalau tu minta tolong aja komandan sampai sinan tu. Nak tu mah. Iya. Ya. Awak baru kemarin tu, kalau baru komandan kini kan. Ah, kalau dareh lo tangan komandan ka kalua kopi tu kami mah. Ah, iya. Sorry ass DJ. Halo, assalamualaikum. Siap, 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 Bu. Siap. Siap. Segera, Bu, segera. Ya, Bu. Yuk, waalaikumsalam. Ah, kini ndak gitu doh. Kebetulan urang kantua manggia suruh ka bawah. Ya, Pak. Ah, ambo minta permisi dulu, ah. Jadi, Pak. Ah, jago, jago baik-baik, ah. Ah, iyo, di, Pak. Ah, nan ciek lai, Pak. Apo tu? Ah, gulo kopi ni jan lupo sampai ka Amsap, Pak. Aman tu, yo. Lah sabulan labiah ndak ngopi kami siko, Pak. Ambo usulkan ko tu. Yo. Yo, Pak, hati-hati, Pak. Yo. Segala, Pak. Yo, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Ragu awak, Man. Di mana komandan tadi tu? Ah, cubo nomor telepon kawan bawah tu, nak. Awak lai doh, bawah, bawah, ah. Ah, cubo telepon, Man, awak tasia ko lah. Hanyo sasak we suruah balari tu, tu. Ah, lah, telepon, Wak. Ah, cubo telepon lu. Dengkek, Mai? Dengkek dah. Eh, cipuk eh. Indak salah nomor eh. Indak. Ah. Ah, oke eh. Ah, halo, Bang. Ah, batanyo ciek, Bang. Ah, tadi ado urang macek di siko, Bang. Ah, HP awak ko, Bang. Ah, HP karajo. Adinyo kecek eh, komandan baru, cek. Masalah di Apak Andrial, cek. Awak tu lah heran, alamat pada aja ado, Bang. Ndak. Ah, tu lah maraso kami nyo sap-sap tadi, apo mah balari, suruah eh, PBB, suruah eh. Kok paruik sakik, paruik lapa. Yo, ah, iyolah, Bang. Wah, beko ngecek jo Maika, gua awak samo Maika gini ya. Ayolah. Beko. Ndak komandan baru doh. Jadi? Inyo anggota satpam baru pindahan dari ma kecek tadi, lupo lo tadi ah. Pindahan. Oh, ndak komandan baru doh? Ndak, kecek urang apo, kanyo iyo agak apo saketek mah, agak balain saketek. Komandan baru doh, tau? Ndak, Bang.